Amchaini takhuk bukhuk song bai sanani bagwi justice phaibai de. Phaibai de, phaibai de. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Takhuk Praneswar Reang thwimani karwi chwng chini amchaini lukurok chwng kha khamwi sano justice. Justice, justice. Lephunga United Club ni luaijima bai Gondatwisa ni khoroksa sikla Parmeshwar Reang thwi thangjakmani patimungno twiwi justice sanwi themrangrokno kwrak majra berjakthung hwnwi sanlaikha kaisa candle march ni bisingtwi. O candle march o tong Lephunga United Club ni twiphang Pranab Debbarma tei General Secretary Dando Debbarma tei logi o joto club ni borokrok. Amchaini takhuk bukhuk song bai sanani bagwi justice phaibai de. Phaibai de, phaibai de. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Takhuk Praneswar Reang thwimani karwi chwng chini amchaini lukurok chwng kha khamwi sano justice. Justice, justice, justice. We want justice. Justice, justice. Chwng chini takhuk Praneswar thwimani kha khamwi chwng sano justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Chini Lephunga kamini chwng thansa khe chwng kha khamwi chwng chini Praneswar Reang ni bagwi chwng sano justice. Justice, justice. Chini Praneswar takhukni bagwi chwng sano justice. Justice, justice. President, sir, president. Media person no tini chwngno kisa jora bagwi. Tam bagwi hwnkhe chwng tini oro candle march ma khaikha. Chini thangnai koyek dino Gondatwisa o je incident wngmani, chini takhuk late Praneswar Reang thwimani twi chwng tini oro candle march khaijakha. Chwng oro chini Lephunga United Club ni hoite chwng oro candle march khaijakha. Tam bagwi hwnkha kai o koyek dino bo illegal bhabe je murder khaijakmani, oboni twi chwng candle march khaijakha. Tai chwng bini bagwi chwng je elkarni chwng justice sano, bini obono investigation kaham khe khaiwi bono je bono bwthairokno saja wngthung, kwrak majra bongno rwna wngthung, obono chwng naio. Chwng chini yang chwng je siklarok oro jotono kuthum laiwi chwng bini bagwi peacefully chwng Tripura o santi tai singkra naio, obono twiwi chwng oro jotono kuthum laikha. Tai chwng mane chini government no chwng strongly oppose khaio, tam bagwi hwnkha kai je illegal bhabe bo butharjakha, o incident o je culprit rok bongno kwrak majra rwna wngthung. Tabuk jora tei khorok bwswkno romjakha? Tabuk jora twi chwng khnamani koyek jono romjakha hinwi khnao. Tophano bini kaham kai bono investigation naharwi sabo sabo je a jagao je murder o involve tong, bongno investigation kaham khe khaiwi bongno majra rwnani bagwi chwng government thani koimung yaphar. Noni club ni president tai secretary ni mung? Oro jotono tongo chini club ni, chini Lephunga United Club ni president tongo, secretary tongo, general secretary tongo. Mung tamo secretary? Chini president tongo takhuk Pranab Debbarma, tai general secretary tongo chini takhuk Danto Debbarma, tei oro kwbangma chini adong je Lephunga United Club ni jotto adong rok tongo, oboni twi chwng tini o press meet bo khaijagwi tongo. Ni bising thike, United Club ni bising thike, tei amchaini lukurok ni bising thike chwng srapsa khe chwng 1 minute silent khai tongnai, tongwi chwng bwkha bisingo khe chwng jar jar je mwtai suri mano chwng srapsa khe suri laiano. Jotono mokol mukumui chwng srapsa 1 minute tonglainai. Sabdan. Bisram. Sabdan. Chwng tabuk srapsa mokol mukumui bini bagwi suri lainai. One, two, three, start. Swarnakamal স্বর্ণবর্ষা, 2রা জুলাই থেকে 3রা August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য।